Malawi Brief. Muli bwanji omvera kulikonse kumene muli pa nthawi ino. Mu programu ya lero ya Kulinji pa Times Radio pali nkhani yosiyananako ndi mwina nkhani zimene zimatha kubwera nthawi zonse. Pamenepa pali funso limene labweretsa debate, funso lonena kuti kodi kuchulukana kwa anthu m'dziko muno kukuthandizira chitukuko kapena kukubwezeretsa chitukuko mbuyo. Takhalani pomwepo. Anitu ndi imeneyo tiyambe ndi inu Professor Mola tukamba nkhani yakukwera kwa chiwerengero cha anthu m'dziko muno. Inu mwayima pati kumalawi kuno tilipo ochuluka yambire pamenepo. Ziko kwambiri ine ndi yima kwenikweni kupendekera kumbali ya za umoyo. Za chitukuko ndi pang'ono chabe chifukwa za umoyo zimakhudzanso chitukuko. Koma tikanena kuti kodi tilipo ochuluka kapena ifunso limeneli silingangoyankhidwa mwachindunji kuti kapena ayi. Komano ndilonena kuti layenera kuyankhidwa moyerekeza. Tikamayankhidwa moyerekeza ndi pamene tingapeze nzeru zenizeni. Ndinena chani? Ndinena chimodzi kuti mmene chiwerengero chathu chikukwerera panopo chikukwera koma ndinganene kuti ndi ndondomeko yoti chotsika kwambiri kusiyana ndi mmene chinalili mbuyomu. Chifukwa panopo chiwerengero nchoti mzimayi wina aliyense tikatenga ngati average akuonetsa ngati kuti akhoza kukhala ndi ana 3.4 or thereabouts. Ndiye chimenecho mbuyo monsemu zimatha kuposa ana 5, 6 panopo ndi 3.4 kuyandikira pamenepo chimene ndi chotsika kuchokera mbuyo monse sizinathekepo. Koma tikanena kuti kodi ndi chiwerengero chimene tili nacho ngati chimene 22 million kapena pamenepo zinthu zimene anthu amafunika kuzipeza, ntchito, zipatala, zisukulu, misewu, misika ndi zokwanira, ndetiona kuti chiwerengero chimene tili nachocho ndi zinthu zimene tili nazo sizikugwirizana. Zikukhala ngati kuti banja la ana 6 koma lakachita renti bedsitter. Ndi apopo tinganene kuti chiwerengerocho ndi chachikulu chifukwa zoyenereza kuti chiwerengerocho chikhale mwa umoyo wabwino ndi zosakwanira. Tabwino. Wanda nkhani imeneyo uyona bwanji iweyo kamakhala umayima pati. Nkhani imeneyi inenso ndigwirizana ndi Professor Adamson Mula kuti zimatengera kuti ukufuna kuyang'ana kuti chaneti. Ndikupase chitsanzo chokuti mwina madzi akakhala mkapu ndi alitheka ukozomanena kuti is that half empty or half full. It depends on the emphasis. Ukuchita upanga emphasize pachani. Ndi Malawi tikayang'ana mwina in terms of ma resources kuti ma resources athu ndi kuti titizanena kuti tilipo ochuluka. Komano mwina funso likhoza kukhala kuti anthu tilipo ochuluka kapena tikuyenera tikhale ndi ma resources ambiri so that we balance. So kwa inenso mwamsanga ngatonga ndilole ndimazayang'ana kuti zinthu ziwiri zimene zimayankhulitsana ndi kuti zili ndi ubwino ndi kuyipa kwake zonse ziwiri. Mukakhala ndi anthu ochuluka ordinary tambiri kufatika tochuluka ndi utolede we are bias ndi kuti kwena tikhale tikakhala ndi anthu ambiri zili ndi ubwino wache. Chifukwa choti ndi large population will provide significant workforce, economic growth, development mlipo ochuluka. Komanso ndinu ma customer adachitapo mwayidapita mwina ku China ali ndi population over 1 billion. Akapanga chinthu chawo mdziko mwawo musachitaso funa anthu ena kuti azagula kunja amagulana okhaokha. So ndikuti it's a market opportunity. Uonaso kuti kumene koko maybe ngati mumakonda ngati ife timanati ndi dziko la ulimi ndikuti productivity, agricultural productivity ndikuti tokha tizigwira ntchito yozala zinthu chani, understand? Now tikazangana kuma resources uzaona kuti high population imazapereka pressure pa resources, malo ndi madzi, energy, zonsezo zimakhala ngati zili under pressure mukakhala kuti sizigwirizana ndi population. Komanso nkhani ya ntchito muzamba kukamba za unemployment mukakhala kuti ndi anthu nonse limadalira kuti muzigwira ntchito ngati simuphunzitsana za entrepreneurship. You see, so pasapezeka kuti mwamba kukamba za high
unemployment rates, poverty, social issues, then uzangane kumbali za environment. Uzonoti a growing population imapereka so chipinjo kwa environment, deforestation, pollution, waona so mwachidule zinthu ziwiri zizi mene wanenera funso lako zimaina ziziyankhulitsana kuti unene kuti chambiri ndi chiti ngati ma resources ali ochuluka kuposa anthu amene ali limene mumana kuti ma resources athu ndambiri anthu akusowa anthu ena anthu akakhala kuti ndi ochuluka kuposa ma resources miyamba panga complain muzina kuti anthu ndi ochuluka akugwiri kufananizira ndi ma resources. So I think for Malawi the question is vuto ndi chani? Vuto ndi anthu ofe kapena ndi ma resources? Tilo we tikuwera kwa mwengu wanda kumaziko tipite kwa economist Melvin Banda tisana pite kwa achavula ku Habitat for Humanity. Abanda tikulandeni program ya lero ya kulinji mwadzuka bwanji? Kazuka bwino kwa obviously wanda magesti na kumasamala rena losemena kuti tisera pano papa. Chabwino nkhani tili nkamwa ndi imeneyo inu munachitapo za chuma zimapuzira za chuma tikunena tikufunsa kuti kodi ku Malawi kuno tilipo ochuluka kapena tilipo tikuberekana bwino? Ndifuna ndingogwirizana ndi pang'ono ndi ana guest anankhala koyambirira aja ndithu komano pankhani imeneyi kwa ife uma economist timaitenga kuti timati there are two perspectives. Ina timati mafuzi yani yokuti imanena kuti ya chiwerengero chikuchuluka kwambiri ndi ma resources zimene tinawo muziko tizikufanana komano naso mati abotrap amanena kuti iyayi anthu akamachulukana zinthu zoti chiwerengero chisakasidwa komano anthu omwewo amakhala so ndi kutikira keza njira zina zopangira survive. Komano tikayangana kunoko ku Malawi kwathu kunoko komanso analysis yathu ingakhala too widespread so muna tingoipanga narrow down ipange focus. Tikayangana ma issues tingoyangana letse ma sectors athu tikayangana ma services versus population growth. Tikanena kulira population yathu kuchambire ni singoti olo independent kufika panopa ma services athu sana kuleso chimodzimodzi olo tikayang'anaso mu nthawi yomweyi yapafupi tingathe kuona kuti tingoyang'ana ku health sector kokha chapa 2019 health sector yonse inali ndi ma employees about 34,000 and tikayang'ana panopa nambala yakulafika chama around 47,000. We vacancy rate of about 40%. Yet population one over about 22 million is there about how many about 19 million. That also tells you kuti pamakhala ma strain ama resources. Tikangana ku education. Tikangana teacher to pupil ratio. Mugasi mujama bezoli kuziti mozi ya kusa ma student 144 which is ikintributi so jima bezoli so jima onunga quality ya education, onunga quality ya workforce mene mata kuzalowa mu economy mu Sombolo. Tikangana ma issues za infrastructure. Timangana so kuti misewu kumaka demand yambiri ya misewu kwa kuti anthu ajama kunika zienda kuti azipangaso produce mu economy. So ndi ndrama mene zimatoleredwa mu dziko zimapezeka kuti paliso mismatch mene imapezeka misewu ina mwina siku konzedwa misewu ina mwina siku fika ku malo mene yene kupitira. And apart from this, when you look at import and export, which is something that is also very interesting, Malawi. Many are kalira ma export tax. Ma export tax sana kule. Ndi mene ya kulira region population growth yake. Yeti ma import tax akara akukula kwa mbili. And now zimene zizi zimapanga manifesto kuti ndizinga mafuta. Mukawerenga budget region ya 2011 menana panga percent ya Kenya point number 19. Yani na kuti time eno timapanga import magali moto timapanga register magali moto 3,000 on average about on a monthly basis. When you read the report here, was it last year it reached about 37,000. Kuti ngati export tax sangukula my import tax kukula pacho kuti population ikukula it means demand ya ka forest gaja imapezeka so kuti imakula kwambiri, which is why we also see some mismatches in terms of
timakhala ndi negative balance kuma issues ngati amene wawo. Chabwino abanda tibwereso kwa inu timafuna timveso chokera kwa Chavula aku Habitat for Humanity chifukwa iwo amakhala kuthamanga background ndi bungwe lawo amathandizira kumangira nyumba anthu ochepekedwa. Achavula tikulandeni program ya kulinji lero takubweretsani foti mafuna mutichitire paint picture on the ground kuti kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu zokuzana bwanji ndi quality of life imene amakhala tifotokozani kumayi kuno ngati nkhani ya malo okhala. Pali connection iliyonse pakati pa kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu ndi malo amene amakhala zikumavuta bwanji kuti mwina apeze nyumba zabwino ndi zina zofunikira pa moyo wawo tsiku ndi tsiku. Tatifotokozani Daniel zikumayenda bwanji? Zikomo kwambiri komanso ndithokoze anzanga amene alankhula kale. I think zona zake kutengera chiwerengero kuti nchokwera kapena ndichochepa zikungotengera mmene tinganenere ifoti zimatengera ifoti ngati dziko tathandizira motani tapanga investment otani mu human capital kuti anthu aja akuthandizira bwanji kupanga nawo chuma kuthandizira kuti miyoyo yawo izikhala yopita patsogolo. Komano ngati nayo moza amene ndimayenda kwambiri komanso ndimadziwa amene zinthu zitili ndimagwira ntchito ndi anzathu akugesha anthu amene amakhala mizinda ma informal settlements kunkhongo uko kwa Mgona kwa Nsiliza kuching'ambo ka kunzuzu ndi ku Blantyre zona zake pakali panopa mmene tikunenera titha kunena kuti chithunzi zimene chikuonesa choti chiwerengero chathu chakwera chifukwa chakuti tikulephera kuwafikira anthu kuwapasa ma services awo makamaka manyumba. Ndingopereka chitsanzo study imene ife ya Habitat tinachita pakali panopa tili ndi manyumba okwana 4,800 ndipo potengera mmene chiwerengero chathu chikuyendera pofika 2030 tikuyenereka tisakhale ndi manyumba okwana 6.8 million. Izi zikungoonesa kuti ngati dziko tikuyenereka ngati tikufuna kuti maservices athu aziyenda ndi mmene tikuyenereka timange manyumba osusa mwina 2 million pazaka zomwe. Koma pakali panopo ngakhale tunena kuti tili manyumba 4.8 ndi manyumba amene ali ochepekeka kwambiri chifukwa chakuti anthu amene akukhala manyumba abwino ndipo pafupifupi mwina 52%. Ena onsewo akukhala manyumba amene sali bwino owukha amaudzu maujenali osayenda bwino zimene zikupangisa kuti anthu ambiri adziko lathu lino azikhala moyo osakhala bwino. Tikayang'ana mmene zikumakhalira mu ma informal settlements mothinana moja mosakhala bwino andi zimenezi zimapangisa mwasoka kuti anthu miyoyo yathu isakhale bwino maphunziro kwa ana athu asapite patsogolo angakhale life expectancy isachiteso bwino. Izi ndikunena chifukwa kuti Habitat inapanga kafukufuku unaonesa kuti pamene anthu ali ndi kuthekera kokhala manyumba abwino miyoyo yawo imachita bwino life expectancy imapanga increase ndi 4% komanso economic growth ya dziko imapita patsogolo ndi 10.5%. Nde izi nzodandaulitsa kuti ngati titifikira mmene azangananenera kuti ma social services athu makamaka manyumba apite patsogolo malingana ndi kukwera kwa chiwerengero chathu kachitidwe kathu ka zinthu kasipita patsogolo za umoyo za maphunziro issues of gender zonsezo zizikhala zikusika ndipo tizikhala tidandaula chifukwa kuti anthu kumene akukhala manyumba awo zinthu sizikuti I think zilekerepo mwepa pakati chabwino Achavula Amula nkhani imene ndimafuna mthichepo ndemanga inu ndionena kuti nkhani za umoyo zikhudzidwa bwanji ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu kuti pachuluka burden of disease kuti pachuluka ma services akumayenda bwanji zipatalamo mwayimapati nganene kuti zonsezi ndi zolowererana kapena zokhudzana ndipo za umoyo tikukamba zimene ndingathe kukamba
sizakuchipatala zokha komanso mmene anthu angakhale moyo umayambira kunyumba. China chimene ndimafuna ndinene popherera mphongo zimene anena anzanga mwina ndikungosinthako pang'ono kalankhulidwe. Chifukwa tikulankhula kuti zinthu zikhoza kuyenda bwino muzaka zimene zikubwera kutsogolo chifukwa choti talankhula, koma zimene zozo ndizovuta kunena kuti zichitike. Ukamba zakuti masevisi ngosakwanira kumananga masevisiwo ndi mmene ulo taonera chaka chino chaka chatha masevisiwo ndoti tiyikepo ndalama zathu munga dziko. Ndiye ngati anthu sitikuyikapo ndalama pa masevisi sizitheka. China ndichonena kuti mwina mwachitsanzo ena analankhula kale za nyumba kuti zikwanira bwanji, komano ndifuna ndilankhule mofoka ndinena kuti mosasonyeza kuti chipulumutso chili pafupi. Malawi muno tsiku lililonse pamabadwa ana kuyandikira 1,700 ana amabadwa pa tsiku lina lililonse. Ndiye tilati ngati mene anakambira kanda chapula za ujeni vacancy rate and so on, mwina mwake anthu akhoza osazimvetsa bwinobwino, koma ndinene kuti tsiku lililonse mdziko muno mukubadwa ana 1,700. Ndiye tiyerekeze kuti skulu klasi mmakhala ana tiyerekeza amakhala tili 6 seat klasi imodzi, klasi yabwino tinene choncho 6 seat klasi imodzi, ndiye pakhale standard 1A 1B choncho titero. Tikhoza kuonetsa kuti pa ana 1,700 ngati tipange masamu bwinobwino tikhoza kuona kuti tsiku ndi tsiku pakufunika kuti mdziko muno ana 1,700 akufunika kuti akayambe sukulu ifa akukwanitsa birthday yawo. Mudati muonete kuti zikutanthauza kuti mdziko muno tsiku lililonse munayenera kukhala skulu imodzi at minimum ya primary ikumalizidwa yatha tsiku limenelo mdziko, koma 1,700 ndi maskulu awiri, kusonyeza kuti mdziko muno tsiku lina lililonse mutuluke maskulu awiri. Tikayipitisa kuchipatala ndekuti kuchipatala kumapita anthu angati, ndingoyerekeza kuti kuchipatala pa health center pakumabwera anthu 1,700 pa tsiku, ndi amenenso akubadwa pa tsiku lina lililonse. Ndekuti Malawi muno mukufunika chani? Mukufunika health center tsiku lililonse patuluke health center choncho mpaka na ku secondary mpaka na choncho. Zimene zikungotisonyezeratu kuti ana akubadwa koma anawa akuthera pakatipa. Primary ena sakumaliza ambiri, ndisanene kuti ena sakumaliza. Mdziko mwathu muno ana ambiri ndi amene samaliza primary school, osati kuti upita ku secondary ndochepa. Ambiri amathera pa standard 1, 2, 3 choncho. Ndiye tikukhala mdziko mmene anthu akuyenda nzibambo nzimayi wathukirake kaya wowonda wachani koma wa standard 2 analekeza 2 koma ali wankulu 30 chakuti yezi 40 chakuti 50 60 imene choncho. Mdziko mwathu muno anthu ambiri amene tikuwaona amene tili nawo ndoti anamalizira primary sanamalize, ndi chimene chikuchitika. Nde imenecho ndichonena kuti kodi munthu woti sanamalize primary, munthu woti sanapite ku secondary, enanso secondary yo ndi group yochepa, kumapita ku mtunda kunde kuchepetsetsa. Ndi ena nakamba za human capital, ngati sitiphunzitsa anthu athu kuti akhale woti akhoza kukhala pa dziko pano mmene zililimu, ndiye kuti zokamba zachitukuko tizingolankhula. Nawu kumoyo kumene munandifunsako anthu sangakwanitse kupereka ntchito za umoyo pena paliponse kwa wina aliyense chifukwa chodena kuti ndalama kulibe. Momaliza popeza tikulankhula ndife ambiri, sanjizada chifukwa sungachoke nyumba imene tikuyinena yabwinobwinoyi nkukanena kuti ukayima pauje zavuta kale. Nde manambalawo tili nawo akutisonyeza mu zochitika za dziko lino kuti anthu
alibe kuthekera and kuthekerako chifukwa choti sanaphunzitsidwe kuti akhale anthu olimba oziwa ntchito. Zambiri tikudikirira kuti ziperekedwa ndi amene akupereka msonkho nanga nsatiso boma komano sizingakwane. Chabwino professor. Tipiteke kwa wanda tinene pano kuti tinayesitsa kuti tikhale ndi oyimirira boma amene wandithu nduna za umoyo Madalitso Baloyi koma foni yawo samayankha imangoyitana ndiye tukhanga tilibe oyimirira boma pano koma nkhani yene nabe ipitirire. Wanda unayi ndi mawu kukhosi paka nakhalaswa mpingo bajaba nkhulupirira kuti tibane ngati mchenga would have wanted to hear kuti akona bwanji. Chimene mafuna ndinene Elvis ndicho kuti ukamayang'ana ma-factors awiri like in this case ndikuyang'ana chiwerengero cha anthu mbali ina tikuyang'ana ma resources zimatengera kuti bias yako ili kuti we all have got biases. Kwa amene tikuona kuti anthu ndochuluka we gonna have excuses why we believe kuti tilipo ochuluka. Amene tizikhulupirira kuti aivuto ndi ma resources they also gonna you understand my point. So ife ngati dziko tikuyenera kuti mwina funso kuti titakhala kuti tizibalana ngati right to balance zomwe tinazo. Is it that we are lazy sitingakulise ma resources athu we not thinking anymore how we can improve infrastructure to accommodate the population? Which of the two factors which one should we control and why? I'm just starting a debate. Don't ask me good in the nambali de. Fuso lilipo baba. Mafana nzali fuso nhawina. Mabodo wali fuso. But you know why? Because tikama panga zimezozo. Okay, I'll dive in. Tikama panga zimezozo tiziona because Malawi tikafanizira ndi maiko anzathu amene andikana nawo. Could are we a worst case scenario in terms of population growth? Kapena city kutha kubweresa ma resources vudodera kuti Malawi ndosauka chifukwa chani ndi anthu ambiri. Zimezo anthu ambiri akhoza kuyana. I don't agree kuti Malawi ndosauka. Malawi ndikubera ndalama ziko munomo tikapanga ndanda ndawo maiko saukitsitsaje. Malawi alikunena kuti yankho chifukwa chani ndifa anthu okuba. So ndifake pakubwera nunkhani kunena kuti okay siti kupita patsogolo ngati dziko komanso tikuchulukana. Is it a bad thing or a good thing? Pamene pali nkhani. Okay, and then kuonjezerapo fuso. Chabwino. Kuti ma factors awira wawa futo ndi chani. Because ngati tikumana ati ndife anthu osauka. And then you look at what is happening on the ground. And I don't agree. Si anthu osauka. Chabwino wanda. Ndiye American banda mwanalibe palaini. Kodi kumalawi kuno likamangana population ya athu. Ambiri ndachinyamata mina 51% kati sakula kuitsa ambiri mwayo also ina ndiana between 0 to 14 between the ages of 0 to 14 about 10 million pafupifupi. Kodi ambiri mwachinyamata ali active motani akuchita chani kuti ikhengati population ikupindulira dziko because timaona kwinako wanda wakambapo za ku China unapita ku China munakaona mene zinthu zimakhalira maiko ena timaona rachi mara makhala kutakataka ambiri akugwira ntchito ambiri ali innovative ndi zina zambiri so makhangati population ije ikupindulira dziko ku Malawi kuno 22.8 million thereabouts ikutani population yonse Melvin. Yes bwana. Okay, fuso mariva I think yes fuso mariva Bwana Wanda kusa fuso lao lija anakhala ngati anazaya klaso menena za nkhola kwembera kuti ali masukulu awiri mena amaziyang'ana zinthu amayang'ana population kukula ena amati ayi ma resources exploitation. So ineyo chinthu mene kanena baba ninganene kuti nkhani imakhala kuti ndi resource exploitation. Komanso kwenkha fuso lanu specifically kuti anthu ali kutipo. You remember kuti economy yathu inoyi about 80% of it imakhala mu informal sector. Kutanthauza kuti timagwira ntchito zija zosa zimene sizimawerengedwa zosawerengedwa ngati ntchito. Nifapa pano paso anthu ayesera kuti mwina ziziwerengera World Bank amazitcha kuti ganyu labor. Now tikayang'ana zinthu ngati zimene ziziyang'anenso ujeni yathu kuti masekta athu mene ali productive ngatiwo. About 80% of the population, about 80% of the population imagwira ntchito mu agriculture sector. So tikunena kuti nawo so ujeni economy ili informal komanso anthu akugwira
ku sector ya agriculture na ku agriculture aloko nkopanda so value addition ndiko kuli exportation yochepa ndi zati so zikutanthauza zokuti all this will translate kuti ifeyo tikayang'ana mbiri ya dziko lathu per capita GDP ndine tingayang'ane kuti chuma cha dziko ndi ndimene yakuti kukulira ifeyo ngati anthu amalawi mmene kuberekerana tikayang'ana imene iyi ndi 0.2% yokha which is very low chifukwa chokuti per capita GDP ija ikakhala yayikulu imaonesa zokuti anthu akamabalana akupinduliranso dziko koma mmene tikupangira amalawi panopa tikubalana mosapindulira dziko mwina ndingayankhe funso limenelo lisoya kuti tikamabalanamo sitikupanga exploit ma resources chifukwa cha mmene ilili structure ya economy yathu mmene ndinayankhulira kuyambirira kuti chabwino tipiteke kwa mtolankhani wathu Bernard Zimema Mhone ku Zuzu titamenepo tibwire tipite kwa professor tipite kwa Achavula ku Habitat for Humanity. Bernard wadzuka bwanji ukundimva palaini? Tadzuka bwino kazuka bwanji meneko. Tadzuka nkhani tu ndi imene Bernard. Chabwino ndi mali mmodzi apa chamba tuke. Zimba ya mkatamu ya ndani ya kwenda kwa jeni population kuwesa mafuta mbili kwa basi nkani yambile mara indi ziko na mwana masoro sauka kwa mbiliso ya ali zambili zimezimekuza chakudia nikavutika kari tito zisoa ngani even ku education na kwa sababu ulivuto kwa mpira kaja kwenda kwa jeni kwa population pesa kwa ma school mbili makaro crowd ngani tene msipatara ya mangwara utivuta kare tukafika mapingo ina keso hii mavuto oti awasoma kusisa swantuso kuti mwina tingo perekana na kasi Mungu anatipanga tichukane ngati mtengo zimabwesa mavuto kwambiri muzipatala nkhani ya kulera maujeni zimapezeka zolera koma ambiri zimapita katenga zimapisa kuti zichepesa ujeni kuperekana kwathuka ya so mavuto ndi ambiri wati kuchua limodzi sakutivuta kwambiri nde chomwe mukuona chikupangisa kuti mwina anthu asinge kwambiri chira sakulera ndiyani mwina wangeso dinee nkhanimete kuti maskulu aliko koma anthu kwaja kuchuluka nako ambiri simapita skulu ya so mwino wa ambiri simazoti kuti kufunga kwa kulera ndi chani kwaja umbuli wa tusi skulu simapitaso ya de simona ngati kuti tikaberekana mbiri timaganiza mwina timati kusunga kandi chikhalidwe chathu kantani ya koma vuto tinalo ndatukozanso Davis tilegeze pamene tathokoza kwambiri Bernard kuchokera kuchigawo chaku Mpoto. Tipite kwa Professor Adamson Mula. Professor, kodi m'malawi muno muli acknowledgement kapena anthu akuzindikira kuti tikuchulukana inde mwanena kuti alisani position komabe mmene mafotokozera ambiri alendo mpologalamu iyi pali mgwirizano kuti tikuchulukana kwambiri, pali recognition, pali awareness yokwanira yonena kuti akuluakulu we need to tone down? Yes, zimenezo zimanenedwa maka anthu tikamawerengera kuti mwina chiwerengero ngati mwina environment pressures and so on, but in my sense was also kuti mina nakambira ujena Wanda Nsisya kuti sitinapange bechiganizo kuti kodi Malawi muno ana amene munthu angathe kukhala nawo ndi angati imakanga tikuyisisita nkhani ngati imene point yabwino mungamuze munthu kuti tizibereka mungathe kuvala kuti tizibereka awiri kapena atatu zingatheke
nanga sidili pavuto nde tisanene ngati kuti sizingatheke kwa anzathu anapangapo zangati zimene chifukwa anthu ambiri timanena wona napita ku China kumene awandaso ananena tikukamba za China koma iwo anapanga chiganizo nthawi ina kuti ana asaposere pakuti simungakwanitse koma nziko mwathu muno tukangati tikusisitana munthu akukapezeka akulandira fetereza waulere tikunenayo ndekuti amene wavutika kwambiri skulu ndi wapasidwa kuti mwana ku primary ndi secondary bwereseni mwana ifo simungakwanise kulipira fizi ndi akawonjezeranso mwana kachikena skulu yake imene wachita kuyizaniridwa kuti simungakwanisa yomwe fetereza wachita kulandira munthu akukayima pa fetereza wolandira ali ndi ana awiri komanso aliso woyembekezera ndekuti pamene tikuganiza ngati sitikuganizapo pamenepo ndikuona ngati atsogoleri athu komanso ndi nomwe media tiyambe nkhani imeneyi tiyambe kamati tiyishoshe tinene chilungamo tinene kuti yayi and msogolo muno munthu aziti akakhala ndi ana awiri azikwanisidwa chifukwa zimachitika ndi zimene zikuchitika in the context zokhala ndi ana ambirimbiri amula timaona m'maiko ena pamakhala ka incentive koma ayi kuno mwapatsa chachi fana akukhupira mwapatse bekera kaje wada frank mina ineso kungogwirizana ndi professor zimene zimavuta nthawi zambiri ndizi timene timati zikhalidwezi zinthu zomwe timayankhulisana tikamatani tikamakula kumakhala kuti ana mchuma akhala bwanji chuma nawo you can't even afford them chifukwa tu mwana ndi chinthu choti umayenera kuti uzitha kuchikwanitsa kusama kulera ati ine ndili ndi mchiuno mwabwino ati mchiuno mwake amene amabereka matwizi zili ndi ma implications ana zikakulelera MP basi we busy uzingoberekana kumapempha azibale yako so we need to have a candid conversation. I like what the professor said ziko munomo chimene chimativuta timaziwa kuti vuto ndili koma timazemberera sitimafuna kuuzana chilungamo we need to tell each other. I say ana is your responsibility you cannot maberekana kumafuna kuti anthu ena akazikulelera ana amene wowo so if you can't afford even weka iwe ikakulepha uzijesa weka iwe how can you even umakhande you understand so that's a conversation that we must have and tizuzana zoona anthu amanyanyala amakwiya but at the end of the day chilungamo ndi chimene chocho yes chabwino ajavula makhala chete kwa nthawi yayitali nkhani imene mukuona bwanje kuti mwina pafunika kaya ndi ma policies kaya ndi kukambirana kuti akuluakulu anawa tikubereka uchuluka tichepetse zingagwire kumalawi kuno zikoma kwambiri nimafuna ndigwirizane nda Professor Adamson komanso mwina wanga zimene alankhula I think mawu amene a professor nanena ndoti kumalawi kuno tikumasisitana ndimangofuna ndionjezere I think chachuluka nchisawawa aliyese akungopanga mene akuganizira and zona zake tikuzidziwa tili ndi ma economist ambiri think maboma amene akhalimo mbuyomo ndi imene lili pano anthu ozindikira zonse tikudziwa komano I think wanda analankhula modutsa kuti mwina nkhani imakhayodi ka corruption ndikuba government imazalephera kupanga zinthu mmene zimayenekera kukhalira ndipo I think zimene zikuchulukisa chisawawa ndikusambira kwambiri mbali ya chitukuko simple issue mwachisanzo mukamayang'ana ma cities onse pano anthu akumanga chisawawa and ndi ma city councils amene ali ndi mphamvu ali ndi malamulo ali ndi bylaws you wonder kuti chikupangisa kuti tisapange enforce zinthu zoterenga zokhanga za direct political issues at all ndi chani panopa tili ndi ndalama ngati CDF zimene zikutithandizira zinthu zina ngakhale kuti of course inenso ndikudera nkhawa ngati professor nenera kuti tikamang'ana za chiwerengero ndi imene tikuchitira ma commitment yathu pa ground zikumabweresa nkhawa kuti mwina sitifikira imene tikuchitira koma I think ine nkhawa yayikulu ndi achisawawayo kuti zioneka kuti palipo mwene amene akuyima pa ntchito yake nkuzipanga zinthu zimoyenerera ngati tikulephera kupanga na polisi zinthu zophweka ngati zimene kuti anthu timange mofunikira tichite zinthu mofunikira because the reproduction is a very personal issue that is even by far untouched for to lephera kuyang'anira zitukuko zimene to me would have been very obvious
anthu tikungowasiya aziyenda azichita zinthu mmene tikufunira. I think reforms akhatiwala nkula kumalawi kuno mochuluka kwambiri and tili maumboni kuti ma documentation athu zochitika malamulo zolembedwa makhala zabwino kwambiri maiko ena akhala kuzigwiritsa ntchito kuchita bwino koma ifeni kumalephera kuzipanga then ndizopesa benkhawa kuti I think amalawi chani ka mwina mpingo dakanatithandizira kuti kodi ndi are we possessed? I don't know. Wanda, mwajidwe kwambiri pireka Usman Galiati. We are not possessed. Malawi so safe and jani. Timanyengerelana. Mwana akupita mmeta nenera professor akupita ku skulu ya ulere ku primary ndikumphunzitsa mpana ku secondary kuchipatala mankhwala ulere ikazafika pa iwe kuti ugule zovala konika mpamene mazaonano mwana uja akwenda ma research it shows you that if government was not providing some of these things you will not even have that child chicho sichikanalephera yes ila chikanalephera if you can't even sunga mkwanise kumgulira chovala ndeulo atatitana utazipita ku skulu ya ulere mwana kuti azipita ma research so Evis can we for once tell each other the truth. Chimene chimavuta ndoti ayanyanyala anthu akwiya satifotera kapena tizikwiya koma titauzidwa zoona because ukakhala paweka umakama kakubaya kena kacheka chilungamo kama kakubaya Evis kuti kama kajakali ndekabaya yes so can we be honest with each other.